Missugused plaanid on teil Eesti Vabariigi aastapäeva sünnipäeva puhul? Noh, kõigepealt jälgin, mida televisioon üle kannab. Ja õhtul istume perega koos. Läheme juttu ja meenutame möödunud. Plaanin olla kodus oma pere juures ja siis süüa koos õhtust. Kas võtate osa mõnest üritusest ka veel peale selle? Pühapäeval tulen oma klassikese paraadile. Kas võtad millest osa ka mõnest üritusest, mis Viljandis korraldatakse? Ei! Ei võta. Täpselt polegi. Ei ole, tehtud veel plaane. Kodus harjutasid. Eks näisem. Ei ole nagu väga erilisi plaane teinud. Puhata vist. Vaarata, ma arvan, näiteks seda... Mis see nüüd on see? Ma ei tea, et meeldis. See toimub see paraadi.